Ngatho muno ni undu wa gucoka ruthua mamu ni eyumiria enyihitie muno thutha wa gutungio bara ya meru ni mashabiki ake ni undu wa gukorwa kiria mang aini aria marathiite kuria Karen gucemania na DP wa ihinda riri Kithure Kindiki no ria wari muthuri wake Martin wa Janet onake ni onekana tetikira gukinyukia ikinya o tariu ruthua mamu akorwa agikinyukia ni undu wa icera riu riaona aini age gucera kuria kwa munini wa mutongoria wa burudi wa ihinda riri aini kuma gicigo giki kia Mount Kenya umwe after uria ungi mathiete na mbere kwihatura thutha wao gukorwo magiukirirwo muno ni undu wa kiria kiratuika ni kwendia ruriri. Martin wa Janet ni umwe wa aini aria makoretwo makigeria muno gucokia ndugu ya gicigo giki kia Mount Kenya na thirikari ya ihinda riri, no makiria wa Janet onekana guikia Rigathi wa Gachagua ciugo nditu muno ni undu wa gwita muini Ngaruya Junior a form to drop out na kwira mashabiki makorwo magiikia ja aini acio othe marathiite kwiyendithiriria kuria kwa Kindiki makiria akimagweta tando marendagia ruriri. Ruthua mamu mugaru na muthuri ucio wake wa hau kabere onekana gukorwo apologize kuri mashabiki ake akimahoya matige kumutungia bara na Martin onekana kumudia Gachagua miario miruru muno kuhitukira ndumiriri iria akorwa akirekereria. Martin akira Rigathi wa Gachagua ati Professor Kithure Kindiki in less than 6 months akoretwo support muno aini na akorwa akiuga ati ni aretigira muno ati wona Gachagua aheo wathani ni agukorwa agitumira wathani ucio wake gukorwo akiherithia aini agikorwo maundu macio mothe areka at this point atakiri wathani-ini. Martin akira Gachagua ari na machungu maingi muno no Martin mwena wake onekana kurarakwo ni undu wa maundu magikoretwo makihanika kuria Ihura Stadium kaunti ya Murang'a riria Gachagua agikoretwo akiingirira mucemanio wake na akigeria kwariria a Kenya na ni undu uronekana gukorwo gitura Martin wa Janet nginyagia ihinda riri. Martin akionekana akiri no thumu ingi muno na DP uyu wari wa hau katene Rigathi wa Gachagua na akionekana ndarauga sorry yothe kuri either Gachagua kana mashabiki